Huti hamu, boan hamu tu jabu bona. I ma boan hamu. Horas ma raja nami hamu. Horas, horas. Oke, naung songon i ma, hundul ma hita, naung songon i ma, i ma. Di parlangkon ni mata ni ari on, mata ni ari on, di manogot on, ro do hami mandapothon hamu raja ni hulahula nami. I ma songon na pasahathon tudutudu ni sipanganon, i ma di na laho mambuhai angka ulaonta, mambuhai ulaon na uli na denggan di ulaonta na naeng sipatupaonta annon. Alani i, raja nami, dison hupasahat hami songon tudutudu ni sipanganon dalan nami mandapothon hamu. Unang ma dibereng hamu ale raja nami sian nilaina, alai bereng hamu ma sian ias ni roha nami dohot dengke ni roha nami na pasahathon tu hamuna, asa anggiat marbuahon angka na uli na denggan. Lumobi ma di na laho pajongjonghon parsaripeon anak nami na laho gabe helamuna, borumuna na gabe parumaen nami. Asa dohonon ma songon nidok ni situatua: Tintin ma na tinopa, hudung lais ni ruma. Tung songon on pe raja nami na boi tarpasangap, tarpatupa hami laho pasangaphon raja i, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat-sahat ni solu ma sahat tinogu tu bontean ni Tigaras, toho ma i bintang ni bulan. Hupasahat hami tudutudu ni sipanganon on, sahat ma ulaonta mambuhai na uli, mambuhai na denggan. Leleng hita mangolu sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, dipasupasu Tuhan. Sidoboti hami raja nami. Jalang ma hulahulanta. Oke, oke. Itu pukul deh, pemikir lo ho. Jadi. Sada ma tu boru. Songon i ma jolo ate. Ate, raja ni dongan sahuta nami. Olo, olo. Raja ni dongan sahuta sada. Raja ni dongan sahuta. Ia kau tu boru, boru bere, boru bere, bere. Dan nomor dongan tubu hamu, ya. Ibarat nomor dongan tubu. Nah, tiup. Tiup, tidak apa-apa. Oke. Tiup, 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 tiup. Mambuhai ulaonta. Marhitehon i ro do hami hulahulamuna di bagasan tingki on, mamboan dengke sitiotio, dengke na mokmok, dalanta marlas ni roha di na laho mangudurhon ianakkonta tu tongatonga ni joro ni Tuhanta, laho manjalo pasupasu pardongansaripeon. Dohononnami ma songon natuatua, asa sititi ma sihompa, hudung lais ni ruma. Molo pe tung songon i na boi hupatupa hami di bagasan tingki on, laho mandapothon hamu amangboru nami, Tuhanta ma na manggohi di angka pasupasuna. Asa sahat ma solu, sahat tinogu tu bontean Tigaras. Nunga sahat ulaonta on di bagasan tingki on, sahat ma hita on tu panggabean luhut jala tu parhorasan. Sidoboti ma, tajalang amangborunta. Mauliate raja nami. Martua na mangan. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna, nang angka raja ni dongan sahuta. Tinggalhononmu ma boru, hami na tuatuam on, ai nunga ro be rongkapmi na tinodo ni rohami. Borhat ma ho tiur nang langkami, manang di dia pe marhuta ho muse. Di tangiangku ma boru, hita mardomu hasian, ihuthononmuna ma i helangku sinadopanmi. Horas ma ho, uli nang nipimi. Tutu, ia sian do rohangku rap ho. Hangku do ho, tudoshon diringkon. Saonari sogot ro di haduan. Hangku do ho, sian nasa rohangkon. Saleleng mangolu au. Saleleng mangolu au. Haholonganku do ho. Bahen hamu amang boru nami, laho mamborhati na lobi tangiang. Mauliate ma di amang boru nami. Na rohangku, di hamuna hulahula nami, tulang nami Sinaga, laho borhat ma hita tu joro ni Tuhanta, mamboan pahompumu manang beremuna. Jadi na rohangku, sian hamu hulahula nami Sinaga ma mambahen tangiangta. Di bagasan goar ni Ama, Bapa, Anak. Amin. Pinuji jala pinasahat Tuhan. Siala asi dohot holongmu ale Tuhan, adi baen tolhas sian bagas nami be tu bagas ni Tuhan nami. Tuhan, bere nami, dan dohot bere nami sendiri. Ima na laho paborhaton nami ale Tuhan, tu bagasmi, tu jolomi, na laho manjalo pasupasu sian naposomi di ari sadari on ale Tuhan. Hami mangido gomos tu adopanmu ale Tuhan. Urupi ma hami, jongjongi ma hami, dongani ma hami sahat tu jolomi ale Tuhan. Suang songon i do ale Tuhan, tangkas diboto Ho ale Tuhan, lae nami, ima na mantubuhon bere nami on di bagas parsahiton ale Tuhan. Mangido hami gomos tu adopanmu ale Tuhan. Amparhon ma tong aek sian pangarantoan ni berengki, asa boi nian angka Tuhan, keluarga on, kedua belah pihak di ari sadari on ale Tuhan, na laho pasahathon adat ni Batak di ari sadari on ale Tuhan. Ho ma tongtong jongjong di tongatonga nami ale Tuhan, asa boi songon sedia kala angka aha rencana nami na uli na denggan di adat ni habatahon ale Tuhan. Asa sesuai rencana nami on terlaksana di ari sadari on ale Tuhan. Ale Tuhan, tangkas do diboto hami ale Tuhan, pardosa na godang do hami ale Tuhan. Alani ale Tuhan, mangido hami tu adopanmu, sesa ma tong i songon panesa nami tu angka dongan na pardosa ale Tuhan, asa unang tarambat angka pasupasu na naeng sipasahatonmu tu hami ale Tuhan. Mangido ma hami gomos tu adopanmu ale Tuhan. Oloi ma tong pangidoan nami on marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Kaulah satu tulang dari tulangku yang kuimpikan selama hidupku. yang kuimpikan selama hidupku. Untuk bersanding denganmu, penuh asa, lewati suatu masa. Berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa. Lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu, penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. Dan selamanya kita satu. Yang telah Dia satukan, takkan terpisahkan. Kau dan aku akan berdua selamanya. Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Amen. Mandok mauliate ma hamu tu Jahowa, ai pardenggan basa do Ibana, ai ro di saleleng-lelengna do asi ni rohana. Puji hamu ma Debata, endehon ma goarna na pinipudi, ai Ibana na patarimarhon hita marpungu di bagas jorona na badia on, di na mangudurhon anak dohot boru ni huriana, manjalo pasupasu parbagason sadari on. Puji hamu ma ale Tuhan Debata nami, jala sai asi roham di hami, sai marsinondang ma Tondi manondangi hami di na laho manjalo pasupasu na sun badia i. I ma tutu ale Tuhan, sarohon ma pamasumasuon tu anak dohot boru ni huriam, na ro tu jolom, manjalo pamasumasu di bagasan sadari on, jala di Ho ma tama nasa pamujian nami. Haposan ni Jahowa ma ho sian nasa roham, jala unang marpangunsandean ho tu pingkiranmu sandiri. Sai Ibana ma tanda di angka dalanmu, asa Ibana patigor angka dalanmu. Haleluya, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa, Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on, si Willem Jostamen Munte dohot si Melda Rina Sianturi, na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasu. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham. Amen. Tumpul ma hamu. Dengarlah firman-Mu. bagasan hasintongan. Hatami do hasintongan i. Parbadiai ma nasida di bagasan hasintongan. Hatami do hasintongan i. Dan dalam bahasa Indonesia dikatakan, "Kuduskanlah mereka dalam kebenaran, firman-Mu adalah kebenaran." Kuduskanlah mereka dalam kebenaran, firman-Mu adalah kebenaran. I ma ianggo sahatna. Pertama sekali, Amang Pendeta mengucapkan kepada kedua pengantin, Willem Jostamen dan Melda Rina, selamat untuk saudara berdua, karena hari ini saudara akan dipersatukan oleh Tuhan dalam sebuah pernikahan kudus. Dan ini bukan karena kuat kuasa kita, tapi karena kasih Tuhan. Ya, Jostamen, Melda. Kenapa agak kurang semangat? Ya, Willem. Semangat. Semangat ya? Ya, Melda. Ya, semangatlah. Masa di hari bahagia nggak semangat, ya kan? Harus semangat, ya. Nah, hari ini Tuhan akan mempersatukan saudara. Ya. Pinarmaon ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon sipelebegu. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada bao i pucung. Hubahen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i, didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niulina, ia soala ni na marmaenan, na palangkuphonsa do, pangalangkup do, nang na mambuat na sirang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi siramon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap bahen hamu nasida songon dongan tangiang di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pardihutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon montor, porman, toman, mardongan alakohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumorungkon parasi ni roha on dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu, masipaoneoneon ma hamu dohot masiasian, saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsaion i, dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do rahut-rahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhite-hite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhite-hite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli Willem Jostamen Munte. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Nelda Rina Sianturi na niridikmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang Nelda Rina Sianturi, niririk ni si Willem Jostamen Bunteon, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Willem Jostamen Bunteon gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho? Jala na so tupa mahilolok ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma alusmu. Antong, masilehon tangan siabulna ma hamu paboa hot ni padanmuna. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala sai asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasarohon ma damena tu tondimuna be. Amen. Puji syukur pada Tuhan Yang Maha Kuasa, Yesus Kristus Tuhan kita. Hari ini, mempelai berdua telah sah menjadi pasangan suami istri dengan menerima pemberkatan nikah hari ini. Willem Justament Munte, lahir 4 Februari 1985, dengan Nelda Rina boru Sianturi, lahir 26 Mei 1988, menerima pemberkatan nikah di Gereja HKBP Sebulu Sosial, Resort Sialangbua. Hari ini, 27 November 2021. Pendeta yang melaksanakan pemberkatan nikah saya sendiri, Pendeta Berto Gale Sinurat, Sarjana Teologia, Pendeta HKBP Resort Sialangbua, Pendeta Berto Gale Sinurat, Sarjana Teologia. Amang angkat kasih ini sebagai bukti sah saudara telah menerima berkat nikah di gereja. Pasupasu pardongan saripeon i, nunga gabe sada daging be hamu. Ingot hamu ma hata ni Tuhanta na nidokna di Markus 10 ayat 7 dohot 8. Ala ni i, ingkon tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patophon dirina tu niolina, na gabe sada daging do nasida na dua i. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Ale Tuhan, nunga hupasahat hami Alai ahu dohot rohangku sajabu ingkon Jahowa do oloannami. Marsiurupan ma hamu mamorsan angka na dokdok i, i ma dalan mangaradopi patik ni Kristus i. Jala martua ma angka na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna. Sai panganonmu do na niula ni tanganmu, martua ma ho jala sonang. Antong tatangiangkon ma peleanta naung tapasahat tu Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na so basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Laho mangihuthon hami, mandongani hami di na mangudurhon ianakhonta laho manjalo pasupasu i. Sai anggiat ma ditambai Tuhanta hahipason tu tonga tu jolo ni bagasnami, tu inganan naung hubarani hami, asa disi hita mangan dohot minum, manjalo dohot mangagar adat. Na manjalo pasupasu pardongansaripeon sian Debata marhitehite naposona di bagasan tingki on. Alani i tama hami pasahathon hamauliateon ni rohanami. Anggiat ma tutu tu angka ari na mangihut lam ditambai Tuhanta ma di hamuna angka ganjang ni umur, dilehon angka gumgum dohot hahipason, asa tongtong boi hita rap sauduran na laho mamuji pasahat goar ni Tuhan i tu bagas joro-Na na badia i. Suang songon i ma nang di hamuna dung singkil. ni anakku. Firman tondi ni anakku. Tondi parumaenku. Selaku saur matua, selamat berbahagia ya, Mang. Firman tondi ni parumaenku, selamat berbahagia. Harus hati-hati ya, Nang. Sedikit-sedikit aja, sedikit-sedikit aja ya. Ala kadarnya aja. Kebetulan haus. Haus sama haus. Haus tuh. Di na mamulai mamuhai ulaon nami tongon di bagasan tingki on. Asa tung gok hami di angka pasupasu na uli sipasahaton ni Tuhan i. Alani amang parmusik nami, alualuhon ma jo tu Debata sitompa langit dohot tano, asa manumpak mamasumasu Tuhanta i di ulaon tongon di bagasan tingki on. Alualuhon ma. Mauliate ma amang parmusik nami, nunga dioloi ho pangidoan nami. On pe alualuhon ma jo tu amanta raja, inanta soripada, asa sisada tangiang hami tu jolo ni Tuhan, manumpahi Tuhanta di ulaon nami tongon di bagasan tingki on. Alualuhon ma amang. Tu amang, tu amanta raja panggomgomi ni luat on, asa tongtong sisada tangiang hami mangidohon dompak Tuhan i, manumpak tu na uli ulaon on di na mungka sahat tu na mangujungi di bagasan dame na sian Tuhan i. Mauliate ma pasupasu ni Tuhanta pajalhonon nami. Asa marmula do inna na uli, marmula na denggan. Asa marmula gabe ulaon nami di bagasan tingki on jala marmula horas. Baen damang ma mulamulana i. Di bagasan. Tangan na marsomba pe. Gabe ma, gabe ma. Gabe ma, Amangboru. Hita ma, Amangboru. Halo. Ah, negeri-negeri ini jarang, Boru. Asal tadi dia las ni roha. Jadi gabe ma jala horas di hamu hulahula nami, habatahon nami. Dison hami gellengmu saluhutna. Tung songon dia pe annon somba ni uhum nami tu hamu angka raja ni hulahula nami. Gabe ma, Amangboru. Las ma roha ni tondi, las ma roha ni badan. Emma tutu. Nuaeng parmusik nami. Gabe, gabe. Asa ro hami manomba, nomba hulahula nami on. Baen ma, na girang-girang i ma baen. Hulala, masa tahe ma tu hamu raja i, hulahula nami. Mauliate ma, namboru nami, angka iboto nami, lae nami. Nunga tangkas huida hami pangkaholongimuna i. Pangurupimuna di paribanmuna di bagasan tingki on. Di saluhut pambahenanmuna na denggan i. Ditambai Tuhan ma pasupasu hahipason di bagasan hamuna. Asa dohonon nami ma songon na tuatua. Bagot na marhalto ma na niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo. Tu gandana ma di hamuna dipasupasu Tuhan singkat ni na mangalean. Asa on pe amangboru, di naung ro hamu manombanomba hami di bagasan tingki on, ro ma hami antong manabenabei hamu. Molo tung pe holan na manabenabei hami, dalan ni pasupasu ma tangiang nami tu jolo ni Tuhan sipanjalohonmuna tu tingki angka na mangihut. Songon i ma parmusik nami. Laho ma hami manabenabei raja ni pamoruon nami, amangboru nami, iboto nami. Baen musik na hombar tusi. Baen. do binaen tu pamuhatan laho pangengkean ni boras. Baen ma sitio-tio, laos podom ma tu hasahatan. Asa hudokkon hami tolu hali horas. Oh, iya.